Peue-peue han ngambek teuma ureueng inong, tameukawen ka 20 thon, sampoe neuhah bak jaroe kareh ikat saka. Boh soe nyang han ngambek? Euncien bak jaroe pih ata roh lam keurupuk cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa sahbihi ya nabiyal ulumi wal hikam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin ya rabbal alamin. Syukur bandum pujoe tapuwoe keupada Po teu Allah. Allah nyang ka neupeujeuet geutanyoe nyoe dari asai geutanyoe nyoe hana, Allah peuna, dan lheueh neupeuna nyoe saboh saat tanyoe akan neupeuhana lé, yaitu akan neukeumbalikan tanyoe bak asal keujadian tanyoe bak tanoh. Seulaweuet dan saleuem keupada keukaséhnya Allah, Habibina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beuliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Nyang kamoe muliakan keu bandum gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis ilmu, nyang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan anggota-anggotanya, ketua pemuda bandum, pemuda-pemudi, ketua panitia serta anggota-anggotanya. Nyang kamoe muliakan kepada muspika dalam berbagai kalangan. Nyang mulia tamu undangan geutanyoe, Gurée Ihsan nyang ka lheueh neubaca ayat suci Al-Quran, Teungku Husni Al-Muna nyang ka lheueh neubaca syiar dan syair, dan nyang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyang mulia nyoe neubi watée siat keu lôn, teungku-teungku ubit nyang na dikeue lôn dak jeuet beugeuseungab. Karena kureueng nyaman, meunyoe ureuëng nyoe geupeugah haba kureueng nyaman. Teungku panitia, teungku cok aneuëk miet nyang ubit-ubit, teungku peugah siat. Karena malam nyoe lôn tuan trôh langkah keunoe bak gampông Umi, gampông Teungku. Sama-sama malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Mungkin dalam pemikiran geutanyoe, dalam pemahaman geutanyoe, maulid keu Nabi nyoe adalah buet nyang istimewa. Tapi kadang-kadang maken meulingkeue thon, kadang-kadang teutapeubuet maulid maken-maken aneh. Maka neupeugah lé Ibnu Abbas, Makin berganti tahun, makin bertambah bid'ah. Maknanya kadang-kadang ureuëng peugah maulid ka kon lé lagée geuinginkan, ka kon lé lagée geurindukan lé syarak, kadang-kadang keinginan geutanyoe ladôm. Hana karu-karuan peugah maulid, makin hari makin aneh, makin hari makin aneh. Nyang tatakutkan uroe kiamat, Nabi han geuturi tanyoe, nyan nyang takut. Singoh tapeugah pengakuan teungoh bak Nabi, "Ya Muhammad, ya Habibi, ya Rasulullah, kamoe umat droen, kamoe umat droen, ya Rasulullah. Kamoe maulid lam donya, ya Rasulullah, kamoe meuseulaweuet keu droen, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Lôn hana lôn turi gata. Lôn hana lôn turi gata. Karena gata tamaulid kon dari até, tameuseulaweuet keu lôn kon dari até, tacinta keu lôn kon dari até. Cuma tasayang keu lôn cuma peulampisan mantong." Nyang leubeh sakét menyakitkan, cok nama Nabi peugét keu tutoe tanyoe. Cok nama Nabi peugét keu hawa nafsu tanyoe, cukup sakét. Seakan-akan Nabi nyoe hana berharga bagi tanyoe. Umpama tuléh Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuléh baliho di likot, ya ateueh mimbar galak-galak tanyoe. Berarti tapakék nama Nabi untuk hawa nafsu tanyoe, cukup sakét. Tapi mudah-mudahan dak jeuet bék lagée nyan cara. Peulom kadang-kadang eunteuk nyang talakukan di ateueh mimbar nyoe kon nyang lagée geurindukan lé Nabi eunteuk. Maka jih panitia pemuda teuduek rapat dalam maulid, arahkan kepada gurée-gurée tanyong kiban maulid yang sebenarnya. Tapi alhamdulillah malam nyoe lôn kalon aneuk muda, panitia, jroh mulia. Kadang-kadang eunteuk na nyang bentuk pentas, bentuk binatang. Padahai la tadkhulul jannah, la tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun. Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asée na patong, han tamong. Nyoe bak teumpat maulid peugah patong. Peugah bentuk binatang, mirip. Mirip. Peuduek teungku ateueh binatang. Teungku ka geujak, han geuék ateueh binatang, ka payah ék. Óh geuék, berlawanan dengan acara. Berlawanan dengan acara. Acara jih maulid, kok peugah patong lom. Jadi berlawanan dengan acara. Karena meunyoe tanyoe tapeugah maulid nyang aneh-aneh, peugah dua malam, simalam aneh-aneh, simalam keu Nabi. Bék jampu, bék lheueh tagun sie kaméng saboh beulangong, ka tiek sie laén dua krek dalam. Rusak susu sebelanga gara-gara setitik nila. Rusak maulid gara-gara na peukara nyang merusakkan maulid. Tapi insya Allah, gampông tanyoe, mudah-mudahan, alhamdulillah, jroh. Cuma lôn garis bawahi, ke depan bék sampai eunteuk kadang pemuda-pemuda nyoe makin tahun makin tuha, ibeudôh aneuk-aneuk nyang laén teuk diporak-poranda eunteuk acara maulid. Nyang pertama, karena nyang tapeurayeuk nyoe kekasih Allah, kon ureuëng biasa nyan, kekasih Allah. Allah neupeugah bak Nabi, "Ya Muhammad, laulaka, laulaka ma khalaqtukal aflak." Meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, hana lôn peujeuet alam nyoe. Meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, hana lôn peujeuet alam nyoe, han. Nyan Allah kheun bak Nabi. Meunyoe kon kareuna gata, hai Muhammad, hana lôn peujeuet alam nyoe, hana lôn peujeuet. Watée nyan kheueh Nabi tertunduk Nabi, hana jawaban. Tapi Nabi neutanyong bak Allah kembali, geutanyong balik, "Ya Rabbur Rahman, ya Rabbur Rahman, neupeujeuet alam nyoe kareuna lôn, neupeujeuet aras, neupeujeuet bintang, mata uroe, buleuen, Lauhil Mahfuz, neupeujeuet segala-gala nyoe kareuna lôn, ya Allah. Neupeujeuet segala-gala nyoe kareuna lôn, ya Allah. Lôn nyoe keu soe neupeujeuet, ya Allah? Lôn nyoe keu soe neupeujeuet?" Geutanyong droe geuh Nabi bak Allah, "Lôn nyoe keu soe neupeujeuet, ya Allah? Neupeujeuet segala-gala nyoe kareuna lôn. Lôn nyoe keu soe, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Anta li habibi ya Muhammad. Anta li habibi ya Muhammad, engkau kekasihku, wahai Muhammad." Lheueh geujaweueb nyan lé Allah bak Nabi, dudoe Allah geutanyong lom bak Nabi, "Ya Muhammad, gata ka tateupeue lôn peugét alam nyoe kareuna gata. Lôn peujeuet buleuen, mata uroe, bintang, Lauhil Mahfuz, Aras, Kursi, lôn peujeuet segala-gala nyoe kareuna gata. Dan lôn peujeuet gata keukasih lôn. Lôn tanyong bak gata, hai Muhammad, lôn nyoe Allah keu soe? Lôn nyoe Allah keu soe?" Teudiam Nabi hana jawaban. Maka Allah neujaweueb keudroe neuh lom, "Lôn nyoe Allah liman yusalli alaika ya Muhammad. Lôn nyoe Allah keu hamba-hamba nyang berselawat kepada engkau ya Muhammad." Berarti Nabi Muhammad nyoe kon manusia nyang biasa, mak. Bukan. Kekasih Allah, nama nyang meugandeng bak tiang-tiang aras, nama nyang meugandeng bak tiang-tiang syeuruga, meugandeng nama deungon nama Allah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bukan ureuëng biasa nyang tapeurayeuk malam nyoe, bukan. Tapi pakon watée tapeurayeuk uroe lahé Nabi kureueng rasa seunang? Pakon watée trok peujabat tanyoe hana tawoe-woe, pakon? Padahai Rasulullah na pesta kareuna na Nabi, na 17 Agustus kareuna na Nabi, na nuzul Quran kareuna na Nabi, ada segala-galanya kareuna na Nabi. Andai tidak ada Nabi, meupesta tan meupahat, sapeue tan kareuna na Nabi. Makanya watée peugét maulid beuleubèhi daripada pesta. Watée tapeugét pesta jauh-jauh hari bloe leumo, keuluwarga jak cop pakaian. Nyoe nyang inong-inong bajée seragam mandum bajée renda warna mirah-mirah sampai trok bak aneuk manyak. Kamoe nyang agam bajée batik, bajée batik, masa boh keuluwarga trok bak aneuk manyak. Watée peugét maulid bajée kampanye holong jak. Jadi nyang bajée untuk maulid nyang toh. Nyang takhususkan hari-hari bahwa lôn uroe Sabtu, uroe Khamis maulid, malam Jumat acara, lôn na bajée empat. Khusus bajée maulid. Tanyong lé awak cop, gabuek that goh, cop bagah bacut, maulid. Beulagak cop bajée lôn. Uroe maulid sok. Selesai maulid, hei ureuëng nyang membutuhkan, jok bajée nyan. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Nyoe pat bajée, seudeukah keu droeneuh. Maulid ukeue, cok saboh teuk. Nyan keuh nyang geulakukan lé ureuëng peumuda dalam kitab I'anatut Talibin. Sidroe peumuda, asai tamong buleuen maulid, geucok bajée putéh saboh. Asai buleuen maulid geucok bajée putéh saboh, geucok bajée putéh keudroe. Meuri laju menyambut maulid, meuri. Itanyoe watée uroe raya sagai meuri. Nyang meunyoe uroe raya, keudée han lé tapak. Jak bloe bajée barô keu uroe raya. Padahai na uroe raya kareuna na Nabi. Seandainya hana Nabi, hana uroe raya. Tapi pakon bajée uroe raya mewah, pakon uroe maulid meunan-meunan. Malam nyoe tanyoe ureuëng inong dari phon beungoh maulid bajée daster, sampai seupôt bajée nyan. Kadang sinyak meuék dong ngon daster cok. Kadang jak bungkôh bu, jak mé keunoe meulasah, ateueh ôn lhée peue putéh-putéh ngon daster sampoe ôn. Jadi di daster nyan dum ho lewat. Pakon hana taistimewakan Nabi? Makanya malam nyoe rasa seunang, bahagia karena tanyoe jeuet keu umat Nabi. Umat nyang paleng treb meuninggai umat Nabi Muhammad. Sabab abéh umat Muhammad kiamat laju. Watée kiamat paleng peurtama bangkét umat Muhammad lom. Meuninggai teulat, bangkét cepat. Meuninggai teulat, bangkét cepat. Makna meuninggai teulat, umat-umat Nabi laén nyoe mandum ka lam kubu. Umat Muhammad mantong mèt-mèt nampak. Watée kiamat singoh, geuyueb sangkalkala, umat Muhammad nyang peurtama bangkét. Di umat laén aleuh awai meuninggai, bangkét-bangkét teulat. Istimewa umat Muhammad. Istimewa. Tapi ureuëng ka jeuet keu umat Muhammad na nyang hana merasa seunang. Mantong cit peugah-peugah maulid nyoe bid'ah, dhalalah, neuraka, hana geucontohkan lé Nabi. Mudah-mudahan gampông tanyoe bék na aliran-aliran nyang model nyan. Peue aliran nyoe, aliran jih, takai tamong aliran ikot lé, tamong aliran ikot lé. Aliran listrik ka lheueh tamong soe bayeue tan. Ka jeuet piôh keudeh aliran-aliran nyan. Bumoe Aceh bumoe karamat, bumoe Aceh bumoe aulia. Dum kubu-kubu aulia. Lagée neukalon nyan Pulo Sabang. Takira kon Pulo Sabang, tapike keu teumpat rekreasi nyan. Nyan Pulo Sabang nyan dikelilingi lé kubu-kubu aulia nyan. Beuleuheun jak u Sabang, hanjeuet macam-macam. Karena keliling kubu aulia. Na pernah neuceurita bak ulôn ureuëng Sabang, lhée buleuen geumpa meuturot-turot. Karena na saboh kubu, nyan kubu wali, aulia, kubu ulama. Jadi na, mungkin na efek sipeue-peue nyang geulakukan, maka keunong ancaman lhée buleuen geumpa meuturot-turot. Dan pun Pulo Rubiah, ya, jak-jak Pulo Rubiah. Nyan leuheun cit inan, bak Pulo Rubiah nyan na kubu aulia inan. Artinya nyoe seukeuliléng tanyoe dum kubu-kubu aulia. Karena kan Aceh nyoe awai kan geupeutamong agama kan lé ulama, ulama dari Yaman, keturunan Saidina Ali nyang tamong keunoe. Jadi kubu-kubu nyang meuninggai-meuninggai nyan hana tusoe-tusoe dum, aulia-aulia Allah dum nyan. Maka jih tanyoe jeuet keu ureuëng Aceh rasa syukur, bahagia. Bahagia tanyoe jeuet keu ureuëng Aceh. Maka Aceh meusapat mandum keunan, A Arab, C Cina, H Hindu, Hindia, E Eropa. Meusapat mandum, ka jeuet hi ureuëng Aceh mandum na hi nan. Na nyang hi Arab, na nyang hi Cina, kan? Macam, maka ureuëng Aceh bahagia. Jadi bék peugah-peugah nyoe maulid hana asai bék. Nabi Muhammad nyoe meuhai, Nabi Muhammad meuhai. Na malaikat, malaikat di langét tinggai. Malaikat. 70 ribée droe peungawal. Peungawal malaikat nyan. 70 ribée droe peungawal gobnyan. Bak malam Isra dan Mi'raj, Nabi neupeuék lé Allah u langét. Isra perjalanan bumoe, Mi'raj perjalanan langét. Geukheun teuk Isra Mi'raj. Watée Nabi leupah keudeh u langét, dari langét pertama, kedua, keulhée, keupeuet, keulimong, ketujoh, sampai leupah langét ketujoh, Sidratul Muntaha. Dari langét ke langét keu na malaikat. Malaikat dari langét pertama banyak, langét kedua leubeh banyak lom, langét keulhée leubeh banyak lom, langét keupeuet leubeh banyak lom. Maken tinggi langét, maken banyak malaikat. Jadi watée Nabi Isra Mi'raj, malaikat nyan beudôh, beudôh mandum. Na teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh sujud, beudôh bak sujud. Teungoh-teungoh ibadat mandum beudôh, karena lewat Nabi. Setiba bak malaikat nyang bunoe, nyang peungawal 70 ribée droe, gobnyan hana geubeudôh. Geuduek keudroe, hana geubeudôh. Nabi lewat, gobnyan hana geubeudôh. Malaikat laén beudôh. Lheueh Nabi neuteurimong seumbahyang bak Allah, geupeutreun lé Allah Nabi Muhammad keunoe bumoe, geupeutreun. Lheueh geupeutreun Nabi, malaikat nyang duek bunoe hana beudôh, rhot di langét meulayang-layang di likot Bukét Kif, keunan rhot. Nyan wak geuduek. Jadi watée ka rhot u yup, geujak malaikat laén geujak deungoe peue teuma su jeuritan ureuëng klik. Na ureuëng klik. Geujak malaikat ban geukalon ka malaikat i likot bukét. Sayeuep patah bandua, muka beulumuran darah, geuklik. Geutanyong lé malaikat, "Peue buet droeneuh keunoe u yup, seudangkan droeneuh tinggai langét?" Geuseuôt malaikat nyang rhot, "Nyoe keunyoe ka hana mupeue seubab. Nyoe keunyoe hana mupeue seubab, teungoh lôn duek rhot keudroe lôn u yup. Kheun malaikat nyoe, "Ha, mungken hana seubab." Pasti na seubab rot u yup nyan, pane mungken teungoh neuduek rot keudroe. "Ana, teungoh lôn duek rot keudroe, nyoe sayeuep lôn patah, muka beulumuran darah. Lôn neupo lom keudeh u langét han mampu lé, kareuna keukuatan lôn hana." Kheun malaikat sidroe teuk, "Nyan keuh pakon? Aneuk peue seubab?" "Ha, mungken." Ci peugah lé pakon. Dudoe geupeugah teuk, nyang na saboh malam, sidroe golongan manusia geuék u langét. Dari langét keu langét malaikat geubeudôh. Teungoh rukuk, beudôh bak rukuk, teungoh sujud, beudôh bak sujud, teungoh ibadat, mandum beudôh. Ilôn hana lôn beudôh, lôn pike rayeuk ilôn, hai lôn peungawal 70 ribèe droe, gen sidroe geuék, peue beudôh ma ilôn. Gobnyan na lheueh geuék keudeh watèe, leupah keudeh Sidratul Muntaha, geutreun keunoe bumoe, geupeutreun lé Allah. Lheueh geupeutreun nyan lôn teungoh kuduek rot u yup. Geuseuôt malaikat nyoe, nyan keuh nyan nyang ék nyan golongan manusia, nyan keuh nyan Nabi Muhammad. Na tanyoe kareuna na gobnyan, andai na gobnyan tanyoe hana tanyoe. Ka beutôi berarti hana neubeudôh wa geuék gobnyan. Nyan keukaséh Allah nyan. Keukaséh Allah nyang ék nyan, maka malaikat laén geubeudôh, pakon hana neubeudôh? Ka lôn pike rayeuk lôn peue beudôh ma ilôn. Man paki lôn nyoe, ilôn meunyoe nyan salah, nyan hana droe peugah. Keuneuk meulakèe sabab Allah neupeupuléh jaroe lôn keu malaikat, nyoe nyan salah hana jeuet lakèe. Kon ubit salah nyan, keukaséh Allah hana beudôh. Nyan brat buet nyan. Kheun malaikat sidroe teuk, neumeudoa bak Allah, neulakèe beupuléh jaroe lôn, beupuléh muka lôn, han teujeuet lôn, han teujeuet lôn. Kareuna ka geuklik-klik, ka geumo-mo inan likot bukét, malaikat nyang bunoe nyang teudong sidroe teuk geumohon teuk, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neupeupuléh sayeuep malaikat nyoe, ya Allah, neupeupuléh muka nyang ka beulumuran darah, ya Allah." Geuwahyu lé Allah, "Hai malaikat, peugah siat bak malaikat nyang patah sayeuep nyan, barô lôn peupuléh, yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe. Yue meuseulaweuet keu Muhammad, barô lôn puléh. Barô lôn peupuléh, yue meuseulaweuet." Geukheun teuk, Allah barô geupeupuléh droeneuh, geuyue meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Lheueh geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad, iwoe sayeuep lagèe sot, muka-muka puléh, leucok neupo neupeuduek bak thot lé Allah. Nyang jeuet keu intisari peue ta, malaikat kon agam, kon inong, kon khunsa, tak makan, tak minum, buet ibadat-ibadat tok, tinggai di langét, peungawal 70 ribèe droe malaikat laén nyang kawal, hana geubeudôh wab Nabi ék u langét, bisa rhot dari langét keunoe u yup. Geutanyoe banyak makan, banyak minum, banyak desya. Banyak geutanyoe. Peungawal meunan tan, lakoe na sampéng jih pih ka iwèh. Takheun kamoe na aneuk buah, takeureuja sagai na aneuk buah, tawoe rumoh ka tali aneuk buah. Jadi, tanyoe banyak bergelimang masalah. Ah watèe peurayeuk uroe lahé Nabi, tabeudôh tajak woe, ho keuneuk rhot singoh uroe kiamat. Makanya nyoe keuh nyoe intisari lam até tanyoe, dubna taistimewakan Nabi. Dubna taistimewakan Nabi. Nabi Muhammad meuhai. Jikalau hana Nabi Muhammad, hana alam nyoe. Nyang keujeuet awai-awai geutuléh bak kitab Masa Ilai, Awwaluddin Ma'rifatullah. Nyan awai-awai geutuléh, Awwaluddin Ma'rifatullah, awai-awai agama beutaturi Allah. Jadi, meunyoe Allah hana taturi, kiban taneuk turi Nabi? Turi Allah ilèe, turi Allah ilèe. Cara turi Allah, cara makrifah kepada Allah, dua cara. Nyoe cara mengenal Allah, dua cara. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Yang pertama, mengenal apa mula-mula Allah jadikan. Yang kedua, mengenal asal kejadian diri. Nyoe cara turi Allah. Jawaban jih, mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan nyang mula-mula. Sementara asal keujadian diri tanyoe daripada Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad. Asal keujadian diri tanyoe dari Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad. Nabi Adam sendiri jeuet bak Nur Muhammad. Nabi Adam. Nabi pernah neuhôi Saidina Umar, "Ya Umar, atadri man ana?" "Ya Umar, na tatusoe soe lôn nyoe?" Geujaweueb Saidina Umar, "Allah wa rasulihi a'lam." Allah dan Rasul-Nya Allah nyang leubeh tahu. Geujaweueb lé Nabi, "Ya Umar, sigohlom Allah peujeuet sigala-galanya, leubeh awai Allah neupeujeuet nur lôn, ya Umar. Allah peujeuet aras, Allah peujeuet kursi, Allah peujeuet Lauhil Mahfuz, Allah peujeuet buleuen, bintang, mata uroe, Allah peujeuet sigala-galanya daripada nur lôn, ya Umar." Berarti mula-mula Allah jadikan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asal keujadian diri tanyoe dari Nabi Adam. Nabi Adam dari tanoh, tanoh dari ie, ie dari angén, angén dari apui, apui daripada Nur Muhammad. Maka neukheun teuk manusia nyoe, "Innal insan minat turab." "Innal insan minat turab. Wa alat turab, wa ilat turab." Manusia nyoe geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak di ateueh tanoh, geupuwoe lom u dalam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom u dalam tanoh. Nyoe manusia. Tanyoe nyoe ka lheueh geupeujeuet. Ka geupeujak-jak, tinggai saboh teuk. Tinggai geupuwoe lam tanoh. Nyoe tinggai nunggu-nunggu sagai pajan geupuwoe lam tanoh lom. Alheuh nyan hikmah tanoh. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan kheueh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyang le teudong ie. Ureuëng udeb meureundah, ureuëng nyan nyang na keubeurkahan udeb. Ureuëng nyang paleng meureundah, ureuëng nyang na keubeurkahan udeb. Meureundah udeb, meureundah, bék sombong. Droeneuh mak meureundah ngon kamoe lakoe. Kamoe lakoe meureundah ngon ureuëng inong. Meunyan na beurkah udeb. Nyoe kadang watée keunong deuet, hai teuh meureundah, cit pingin meunang seundiri. Kadang-kadang ngon lakoe jeuet keulawan, jeuet keulawan. Hai na teuh meureundah, pingin meunang seundiri kadang. Kadang-kadang lakoe teuh pajoh bu meurumpok ôk lam bu. Kiban ka magun ôk-ôk lam bu. Neupeumeu'ah lôn abang, hana lôn kalon. Maka meureundah. Nyoe kon ôk-ôk lam bu, ka ta'uek ju keudeh kon. That gob mangat that magun dari bunoe beungoh ka pép-pép ju. Jadi seandai jih neupeuteubiet kata-kata, "Neupeumeu'ah lôn abang, neupeumeu'ah lôn. Boh mé bu nyang keunoe, bah lôn bu laén." Kan selesai masalah. Nyoe karena hana sifeuet meureundah, pingin meunang seundiri, karu ju. Karu ju. Meunan cit kamoe lakoe. Hana iteuh meureundah ngon ureuëng inong. Mana jih kadang watée-watée keunong deuek bak ureuëng inong, geutanyoe piék punyueng aju. Ka bunoe ka siat, meudeh ka teucot seumanoe siat, awék keunoe, awék keudeh, teubiet lé keudè, jép lé kupi, woe uet lé bu. Pép-pép. Kamoe lakoe meunyoe memang hana ék tameubantah, bék taseuôt-seuôt, tateubiet aju. Tacok honda, tatulak aju lom. Bék udeb, tulak mantong. Jadi tatulak aju honda u luwa kan ka seungab. Ikheun lé ngon, hai duek nan ideuek lé peurumoh peue ka iem, meureundah mantong. Keupeue man adak tabantah-bantah peue tamanfaat teuma. Ureueng inong nafsu sikureueng, akai saboh. Ureueng agam akai sikureueng, nafsu saboh. Le akai. Jadi meunyoe neupeuturot ureueng inong meupép-pép, cit ka neuteupeue ureueng kureueng akai, keupeue neupeuturot? Jadi meunyoe ureueng inong akai dit neupeuturot watèe pép-pép, berarti nyang peuturot nyan pih dit akai sian. Maka bah inan jih meureundah leubeh lagak, meureundah. Hai Teungku, hai lôn theun lakoe lôn, ideuet lôn saat, seulama hana itupuk hana ubu. Ureueng inong saba brok akai lakoe, geubi pahala Asiah dan Maryam. Ureueng inong saba brok akai lakoe, geubi pahala Asiah dan Maryam. Ureueng agam saba brok akai peurumoh, geubi pahala Nabi Ayub. Ureueng inong, ureueng agam saba brok akai peurumoh, geubi pahala Nabi Ayub. Jadi, sama-sama tameusaba-saba na pahala. Meuseu droeneuh ureueng inong, ureueng agam kreueh-kreueh su, geudeuet, geukheun, pulan, pulen, saba yuk. Saba. Kawét keunoe, kawét keudeh, meungkot tan kapeusieng, kabunoe kakulha ikeue bak ikeue pintoe. Teupajoh bu eungkot lagèe sot. Pép-pép, pép-pép keudroe, saba nyan keudroe. Eungkot tacok ju, tapeusieng ju. Aneuk-aneuk miet mantong ka peunasaran, "Mak, ayah kok brat-brat pép-pép keu mamak, tapi mamak hana iseuôt sapeue kok?" Asiah, aneuk Asiah. Man meunyoe mamak Asiah, ayah soe? Ha, kira keu soe ayah nyan? Asiah tu peurumoh. Peurumoh Fir'aun. Cuma watèe geuéh Asiah ngon Fir'aun kon Asiah asli. Allah geupeurupa laén mirip Asiah. Jadi meunyoe éh ngon Asiah nyan ka seunang that Fir'aun. Jadi kon Asiah asli, Asiah laén. Lagèe watèe disalib Nabi Isa, kon Nabi Isa, geupeurupa Nabi Isa. Geupeurupa Nabi Isa. Makanya nyang asli jih nyang éh ngon Fir'aun kon Asiah nyan. Asiah laén, maka jih tai-éh hana aneuk. Ha, mubuet ju Fir'aun inan. Maka jih lôn peugah tanyoe mak, saba mantong brok akai lakoe, meurumpok pahala Asiah dan Maryam. Bah beugeudeuek keudeh. Hai Teungku, su keu kreueh that. Hai brat that su Teungku. Kawét keunoe, kawét keudeh, broh dum lam rumoh. Nyan meunyoe keu kreueh su lakoe, ubat jih sipeue agak ubat. Neucok ié saboh glah, neupeuduek dikeue sajadah seumbahyang, neubaca Ya Latif, 129 goe neubaca. Ya, lam, ta, fa. Peuet boh huruf. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Cok ié nyan pruh. Lheueh pruh, cok ié peuduek ateueh meja, bah geupajoh bu lakoe. Watèe geupajoh bu, jép ié nyan. Insya Allah adak seupôt-seupôt singoh hana kreueh-kreueh lé. Nyoe broh dum lam rumoh. Nyan teuingat na ju ka keunong Ya Latif lakoe lôn. Bèk lé, Ya Latif nyan Asmaul Husna bukan? Asmaul Husna. Peue makna Ya Latif? Wahai Maha Leumbut. Teuma Teungku, peue beumeucéh 129 goe? Meunyoe neupeuleubeh, hai tamong lé lam huruf. Dalam ya 10, dalam lam 30, dalam fa sikureueng, dalam ta sikureueng, dalam fa 80. Berarti 129. Kai tamong lam huruf maséng-maséng. Meunyoe neupeuleubeh, han cocok lé lok. Bawot 17, mor 17 cit. Bèk bawot 17, mor 19, guruk. Jadi beusama. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Tapi meunyoe peureulèe baca nyang panyang, nasyid. Ya Latif lam tazal, qultu bina fima nazal, innaka Latif lam tazal, qultu bina wal muslimin. Ya Latif lam tazal, qultu bina fima nazal. Innaka Latif lam tazal, qultu bina wal muslimin. Nyan teuk panyang laju. Meunyoe tabaca nyan tok-tok, poh 11 lheueh teuk. Tapi nyan zikir nyan, zikir Ya Latif. Baca Ya Latif. Aneuk miet nyang bateue-bateue, nyang batat-batat, neubaca Ya Latif puléh, insya Allah. Iji kan tapeuduek sesuatu menurut kejadian. Menurut kejadian. Inoe neuboh Ya Latif bak ureueng brok akai. Masa namanya sakét seuuem. Laén lom. Iji menurut ureueng, menurut ureueng. Ha, mana? Ya Latif. Jadi, hikmah tanoh meureundah. Ureueng nyang udép meureundah, nyan keubeurkahan udép. Aneuk-aneuk ngon mak meureundah, ngon ayah meureundah. Bék bantah-bantah ayah. Inoe kan kadang-kadang aneuk hai teuh meureundah. Aneuk inong, aneuk gadih, iwoe sikula, pakon hai sampoe broh i rumoh, pakon hai sampoe jeulabah i rumoh, pakon hai rhah piréng i rumoh. Item éh lam kama jungkat-jungkat aki. Tanyong-tanyong abang sudah bobok. Tanyong-tanyong adik sudah makan. Tanyong-tanyong adik sudah mandi. Nyang kan? Tanyong-tanyong sudah makan, breuh tan bloe. Jadi cuma pangkai tanyong-tanyong tok. Jadi éh lam kama 24 jeuem HP, 24 jeuem HP bak jaroe. Jadi mak lam blang, mak seumula, geurukuak poh 7 beungoh, geuiktidal poh 1. Hai seumula lagèe rukuak. Poh 1 geuiktidal. Ayah meukat, meukat peue-peue nyang mungken demi keu aneuk. Tapi aneuk hana meureundah ngon ayah, aneuk hana meureundah ngon mak. Malah nyang barô-barô ban rayeuk, 'oh seupôt cit ka lalé. Cok honda saboh wét. Pat-pat nyang na kafe-kafe nyang barô-barô ibuka, nyang na lampu, duek. Duek. Sôk bajèe-bajèe nyang paih, duek singklet aki-aki, peuduek tah-tah ateueh meja. Peugah haba, selfie-selfie, péng lantah 3.000. Peuduek gunci honda, peudeuh bak HP, peudeuh gunci moto, selfie-selfie bak HP. Teungoh foto-foto ka trok awak leasing. Rupanya moto hana abéh itôb peuet buleuen teuk. Watèe meugaya, sa-sa sang pasang pengusaha batu bara. Padahai i rumoh broh na leueng lhèe jakrong ka itamong. Pakon han i rumoh mantong tajaga mak, tajaga ayah, pakon? Nyan keuh nyan aneuk teupah teupeung kureueng malo, gèt tameudeueng ma hai pakon. Teungku neupinah ujong mic bacut. Peue kheun? Neupeuteupat lagèe su mic meulasah nyoe. Ya, mangat teupat. Kamoe nyang agam, bèk that neuduek lé bak keudè kupi teungoh-teungoh malam. Sayang droeneuh abang, ka po-po lé mantong HP singét. Ulèe duek dua boh, ulèe nyoe saboh, lhèe boh ulèe han turi lé. Neuwoe keudéh u rumoh, neuwoe u rumoh neujaga mak, neujaga ayah. Péng-péng neubloe martabak, neubloe mi, neupuwoe keu ayah, keupeue neujok keu wong péng hu. Neumeu'en chip nyan barangkaban neutulak han meunang, chip ipat satelit ateueh ulèe ikawal. Jeupang nyan Cina beuneuturi Jeupang, tutue lam laôt ipeugöt tutue lam laôt. Itanyoe lam gampông tutue bak u. Canggih that donya gob, canggih that nanggroe gob. Keureta apui lam tanoh iplueng keureta apui. Itanyoe na keureta apui hana iplueng-plueng idong keudroe keu rumoh nè. Kon reundah Aceh kon, tapi teknologi talo ngon gob. Igob lam tanoh keureta apui, itanyoe lam tanoh glang. Moto Jeupang peugöt meusén, moto Cina peugöt meusén, ka trok u sampéng hana tateupeue. Nyan ban teknologi gob, ka trok u sampéng moto hana teupeue. Moto ureueng Aceh peugöt, gohlom ipudeb ka jaga aneuk miet laén. Hai brek ngon lheueh padé ubé na su. Nyan meunyoe meupok ngon brek nyan, innalillah, ajoh hana cerita. Direm hana tatupat, iduek krok, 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 sigoe ka idong. Bukan rendah, bukan, tapi teknologi talo ngon gob. Carông gob, mak, carông gob. Cina Jepang nyan hai theun talo, ipeugét game nyoe, ipeugét chip nyoe, ipeugét laén. Kiban cara tanyoe bék tateumé seumayang. Kiban cara bék tateumé jak beuet. Kiban cara bék tateumé hireuen mak. Kiban cara bék tateumé hireuen ayah. Jipeulalée lé ata nyan, ceuneuk maken uroe ipeugét lé lom, ipeugét lé lom, ipeugét lé lom. Tapi meunyoe abang-abang ka geupike trok bak ayat nyan, nyan ka göt. Hai Teungku, na cara? Na. Cok HP lam kantong, teugon bak aplikasi chip. Lheueh teugon kheun wa qul ja lhée goe trok. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Nyan lheueh neukheun lhée goe trok, hapus laju. Meunyoe ka trok nyang hak, nyang batil akan anco. Nyan dan teubiet keudè kupi neuduek dak idéh ngon, peue duek lom? Teuboh. Ci cok HP ju tulak lom dua goe teuk. Hana lé ka kuhapus. Atobat. Tobat, barosa lé ka kirém keu lôn mantong 40 ribèe. Hana lé ka kuhapus, tobat. Keu lheueh ngon cok HP keunoe kirém lom, ka kirém lom. Rupanya geutuléh lam kitab ciri-ciri ureuëng tobat memilih kawan. Meunyoe kawan ka ipiléh, nyan ka tobat ureuëng. Tapi meunyoe ngon-ngon thot, nyan hana cerita. Meunyoe ka ipiléh kawan, nyan ka. Makanya tanyoe kan lam kitab ka na geutuléh urutan bab piléh kawan. Ipiléh ngon, hanjeuet meurangkaho, bék meukameungon-meungon. Ya, meunan. Makanya lôn peugah lé keu tanoh, mak. Tanoh nyoe meureundah. Nabi Adam. Tanyoe geupeujeuet dari Nabi Adam. Tamong Nabi Adam lam syeuruga karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Nur Muhammad. Maka jih tamong Nabi Adam lam syeuruga. Tapi Nabi Adam lam syeuruga na geupeuturot ureuëng inong. Kheun Nabi Adam, "Wahai cuco-cuco lôn," kheun Nabi Adam, "bék peuturot keuinginan ureuëng inong, lôn ka lheueh lôn rasa. Lôn ka lheueh lôn rasa lam syeuruga, lôn peuturot keuinginan Siti Hawa, maka lôn musibah." Nabi Adam karena keuinginan Siti Hawa pajoh boh khuldi. Maka jih meunyoe lakoe peuturot keuinginan ureuëng inong, nyoe preh. Ureuëng inong geulakée nyang kong-kong geulakée, geulakée ék odong-odong meugreb. Han tapeuék mupép-pép. Meuseu ka tamé ngon honda ka takheun, "Ék ju." "Ék nono nyoe." "Hai bék roh lôn." "Ék nyoe." "Noe tem ék noe, noe ka ék tu nyoe." Aleuh ék kan, "Noe mak sinyak." "Lôn keumat HP." "Sinyak bak tanyoe ami mat HP." Nyan ateueh odong-odong ka mulai. Ini lagi jalan-jalan. Makanya droeneuh lakoe ci peuturot ureuëng inong musibah. Tapi meunoe nyang bék peuturot nyang menentang syariat. Nyang hana menentang syariat peuturot. Tapeuturot, "Bang, insya Allah deungon beungoh tawoe bak amak jeuet." "Oh, hanjeuet peuturot ureuëng inong." "Oh, kon nyan." Nyan jak. Nyoe kon, ilakée nyang kon-kon. Suboh lakoe nak seumayang ka itarek. Bék beudôh. Di peurumoh jeuet hana ibeudôh, kadang halangan. Mai tanyoe lakoe peue halangan. Nyang keujeuet meunyoe neupeuturot ureuëng inong meuramah. Meugreb ilakée pajoh bakso. Igoe deungon seumayang jih teungoh culok-culok bakso lawah. Makanya dak jeuet ureuëng inong neupakat lakoe bak buet nyang taat. Bék neupakat lakoe bak buet nyang kongkon. Nah, nyang kheun Nabi Adam, "Wahai cuco-cuco lôn, bék peuturot keuinginan ureuëng inong, lôn ka lheueh lôn peuturot lam syeuruga, lôn musibah." Nyang keudua, kheun Nabi Adam, "Hai cuco lôn, buet nyang tapeubuet musyawarah dilée. Lôn lam syeuruga hana lôn musyawarah ngon malaikat teuntang boh khuldi. Seandai jih lôn musyawarah ngon malaikat boh khuldi, mungken hana lôn pajoh. Hana lôn musyawarah, hai lôn pajoh ju." Maka jih buet tanpa musyawarah nyang meuracong ujong. Nyang keujeuet geuchik, sekdes, tuha peuet, tuha lapan, keutua peumuda, duek musyawarah ilée dana-dana desa. Meunyoe langsong aju neuteken, tapi keudroe-droe neuteuk iteken droeneuh di awaknyan. Neumusyawarah dilée. Meunyoe neutem musyawarah hana gampông nyang hana gét. Nyoe hana, se, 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 so, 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 se, se, nyang buet. Maka jih dana-dana desa ureuëng timbul fitnah. Lagi meunyoe lagak tatem musyawarah tamong dana desa 800 juta, tapeugah bak masyarakat, nyoe pat, nyoe pergub, nyoe peraturan gubernur, nyoe peraturan bupati. Bèk teuk pike kamoe tukang pajoh. Nyoe dusun nyoe peue tapeugét, pulan, dana jih dubnoe. Dusun nyoe peue tapeugét, dana jih dubnoe. Teuma nyoe masyarakat kan jak mandum ka. Teuma kamoe keuchik kan hék wét-wét nyoe, neubi BO. Dikheun lé masyarakat ka jeuet cok keuchik nyoe, keuchik ka na dana droe. Na, nyang jatah keuchik padub, 8 juta. Jatah sekdes padub, sekian. Jatah Teungku Imum padub, sekian. Ka meudub, pajan tapeugét karu. Teuma na cit nyang gampông sidroe-droe, beuna jih sidroe-droe, eungkôt masén lam bu. Eungkôt masén beuna lam bu BO nyang mangat bu, bèk ban saboh piréng hai tangwa bu. Beuna sidroe-droe lam gampông nyang tukang tanyong, kiban bak keuchik BLT ka abéh. Jadi meunyoe hana tanyong-tanyong jih teungoh mandum. Iji kan beungéh, itanyong nyan meunyo teupat masalah. Itanyoe salah meuningkah. Nyang keujeuet setiap salah nyang tapeubuet watèe gob selidiki marah. Nyan tanda sifeuet sombong. Hana pingin ditanyong lé ureuëng laén. Maka insya Allah gampông tanyoe lagak. Pakon neupeugah Teungku lagak? La firara illa bil quwwah, kheun Nabi. La quwwata illa bittihad, la tihada illa bil afiyah. Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan. Han meurumpok keukuatan meunyoe kon deungon keubeusamaan. Han meurumpok keubeusamaan meunyoe kon maaf saling meumaafkan. Tanda idong maulid dan acara gét asoe gampông. Teukeudi na beungéh-beungéh nyan pih ka lheueh peumeu'ah. Teukeudi hana ipeumaáh pih teungoh geutheun keudroe. Maka jeuet na jaroe limong nyoe hikmah gét. Nyoe ibu jari, nyoe peumimpin. Meunyoe nyoe ka geujempol lé peumimpin mandum seuleusai masalah. Kiban bak keuchik tapeugah maulid, peugét. Ceuramah, peugét. Péng, bawa kah. Asai ka geutem meunoe ka jeuet nyang péng na keudroe nyoe. Nyoe jaroe nyoe, nyoe ureuëng kaya, nyoe ureuëng kaya. Meunyoe ureuëng kaya tanyoe siat kali. Nyan meunyoe hana cèt meunasah jak ju bak toko bangunan pulan, cok ju cèt dua boh pluk, ya raya-raya ju. Nyang 25 kilo bah. Cok ju nyang merek Jotun bah, peugah lôn tu, jeuet lôn jok péng. Nyoe ureuëng kaya tanyoe siat kali. Ureuëng kaya. Nyang hék tanyoe nyang tunyok-tunyok hana péng. Meunyoe bak lôn hana cocok kulah teuntang nyan. Nyang cocok kulah teuntang jih nyan. Geujok peugah cocok-cocok mantong, seumém saboh sak na geujok. Meugayeub meunyoe tanyoe tunyok-tunyok jangan meujaleuh nyan. Jok bak ureuëng kaya tukang tunyok-tunyok. Nyoe teungku, ureuëng dang teungoh. Teungku hana keunoe, hana keudeh. Teukeudi na keudeh-keudeh keunoe, bèk deuh-deuh. Meunyoe deuh-deuh, teuntèe sagoe hai patéh lé enteuk. Ha, jih droe mantong keunan na, ka meuramah dia. Maka bèk deuh-deuh teungku ureuëng dang teungoh. Nyoe teungku, ulama, ureuëng dang teungoh. Di na ureuëng paké beuteupat bak teungku. Nyoe jaroe manis pemuda. Nyang keujeuet meunyoe na pemuda lam gampông, manis gampông, pemuda-pemudi. Anu, pane ureuëng nyang keu bata keunoe. Pane mudah angkot. Bunga-bunga di tepi jalan, sekarang di tepi teungku. Nyang kon buet muda, pemanis. Hana soe nyang ék-ék nyang geutung-tung ata nyan. Pemuda, pemanis. Tapi meunyoe na pemuda mandum pih hampah, na aneuk dara mandum pih hampah, beuna muda-mudi. Rumoh na aneuk agam mandum-mandum hana lagak rumoh nyan. Rumoh paih göt icèt. Pot bungong hana itupat peuduek. Meukailak-lak ju bak pintoe ju pot bungong. Sabab aneuk agam mandum lam rumoh, aneuk agam. Rumoh paih göt icèt, tapi pot bungong. Blender bak ruang tamu peuduek. Jamé teungoh bah-bah, dreng, su. Hana seni bak jih. Kilang bak pintoe tamong. Yong ma bidai ulèe éh mangat piôh bu. Jadi meunyoe aneuk muda mandum hampah. Meunan cit rumoh, aneuk dara mandum hampah cit. Bungong kok lagak ya tu, rumoh na soe cèt. Nyang keujeuet meunyoe na muda, na mudi, paih göt gampông. Na muda, na mudi, paih göt rumoh. Kareuna nyoe muda-mudi. Nyoe nyang ubit, nyoe ureueng inong. Mang kamoe buet that keu ureueng ku, adak buet pih ureueng inong. Meusapat mandum, pemimpin, ureueng kaya, teungku, muda-mudi, ureueng inong, menyatulah. Nyoe keuh geukheun la firara illa bil quwwah. Menyatu mandum. Nah, Nabi Adam, mak. Nabi Adam geupeutamong lam syeuruga lé Allah kareuna na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Adam. Akhirnya Nabi Adam lheueh neupeujeuet lé Allah neupeuéh lam syeuruga. Watée neupeuéh geujak malaikat. Geupeurintah lé Allah, "Ya malaikat, tulông tarek tuleueng rusok Adam rot wie, lôn neupeujeuet keu pendamping." Geujak malaikat geutarek teukrek. Watée geutarek hana rasa sakét. Seandai jih sakét, tanyoe uroe nyoe suami istri hana kasih sayang. Meunyoe sempat sakét. Kareuna watée geutarek hana sakét, maka inoe kok brat sayang keu lakoe, kok brat sayang keu peurumoh. Man sigoe-goe sagai hana paih jumoh. Sigoe-goe hana maté hana sabe. Iji na watée hana paih-paih. Boh peue han ngambek teuma ureueng inong, tameukawen ka 20 thon, sampoe neuhah bak jaroe kareh ikat saka. Boh soe nyang han ngambek. Euncien bak jaroe pih ata roh lam keurupuk cinta. Aci cok peurumoh cimè bak toko meuh. Hana payah bloe mak le-le that, simanyam mantong jeuet. Ci peusok bak jaroe soe ureueng nyang han teukhém. Meunyoe ka na meuh bak jaroe nyan dak seumampoh broh poh 4 beungoh. Sabab deuh euncien. Nyang keujeuet pakon broh lam rumoh, beu seumampoh hana euncien. Hana ureueng inong, seubeutôi jih ureueng inong cit gét-gét akai. Memang kana nyoe keuh. Na tuléh lam kitab nangku, brok akai binatang, brok akai ureueng inong, brok lakoe. Na brok akai binatang. Na sidroe ureueng jak peubloe guda. Jak peubloe guda. Murah peubloe pasai. Cok, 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 yue, bloe murah-murah keudeh. Hana jikeubuet guda nyoe. Tamé lam prang, hai plueng. Tiep tapeumeusom, meusu. Hana jikeubuet. Aéb that. Cok yue, murah-murah, murah-murah keudeh. Geubloe teuk lé Ibnul Mubarak nyang bloe. Geukheun lé murit, "Ya Syekh, wahai guru, peue neubloe nyoe guda aéb moh?" "Hana peue, bloe yue, bloe yue." "Kon aéb that nyoe kali peugah bunoe?" "Hana peue." Geupuwoe teuk, trok rumoh geutanyong bak guda. "Hai guda meutuwah, meunyoe lôn na salah ngon Allah, lôn ubah, tapi droe keuh beugöt akai." "Ya sek guda, kon droen nyang salah, nyang peubloe jih nyang brat salah." Maka jih lheueh trok bak gobnyan paih teumatéh guda. Rupanya po binatang hana taát keu Allah, maka jih beungéh. Nyang keujeuet, Maghrib leumo lam gua beubere ai muroh. Boh, lé mantong kusok-kusok bak goe. Nyang ka ikheun leumo neuteubiet, neuseumayang. Itôh nyoe mantong kusok, oh, ka rayeuk nyoe, ka jeuet peuleupah haji nyoe. Neuteubiet ikheun leumo. Nyoe kusipak neulang broh rôn teupuro nyan teuh. Tapi tanyoe hana mantong buet droe cukai-cukai leumo. Brok akai binatang kareuna tanyoe. Ci kalon miong. Asai tapajoh boh ka trok ie. Ngeng. Bi BO. Neubi ulèe mantong asoe neumak keudroe nyan. Hana bi ulèe-ulèe pajoh keudroe. Krap kruk, krap kruk, krap wabeh. Dia geupeuduek piréng bak dapu, meusapeue teutinggai. Leupah neuteubiet neujak u blang, tam lé. Kheun miong, ci jungkat tu ragah. Jungkat. Abéh pajoh eungkôt. Seubeutôi jih miong ci neubi. Hai ganggu na nyoe. Hai ganggu. Nyoe kon, teuh neupeusiengkot ka trok. Ada ka trok ngeng, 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 ngon gob sikin. Teng, boleh. Keunoe bak gob siengkot. Mumang miong. Ijak miong bak miong agam. Ikheun lé miong agam pakon geger otak. Miwa polong, sakét that, sakét that ulèe lôn. Gara-gara awak lakèe iseungkot nyoe polong. Iron geger otak, nan tuho jak bak dokto, miong ho jak. Na pernah ipuka spesialis geger otak miong? Duk na desya neukan poh-poh miong. Sidom, sidom. Neupeugah brok akai sidom. Asai ka ingat sidom teukueh, ka neucok baygon neusemprot. Kan sidom salah, droe neukriet. Dubnoe kaum pernah-pernah neubloe saka siteungoh kilo nyang pernah neubi keu sidom, na pernah? Neubloe saka siteungoh kilo neuplè luwa rumoh na? Plè. Nyan ikheun sidom buku, "Ya Allah, geuteupeue makanan lôn saka, miwa nyoe uku, alhamdulillah ya Allah. Rumoh Pak Wa jih Baygon geujok keu lôn, ya Allah. Na pernah neujok saka keu Sidom? Gohlom. Bèk ilèe, Sidom soe nan Sidom? Pane seumut? Munzirah. Munzirah. Peue makna munzirah? Saling mengingatkan. Saling mengingatkan. Nyang keujeuet Sidom maté ngeut kan cukée-cukée kan. Cukée ngon ipeugah, "Yuk panteue boh lu, yuk panteue boh lu, yuk panteue boh lu." Sijeuem peunoh itu boh lu Sidom. Meunoe meusineuk that lheueh pané teubiet, jeuem peugah-peugah awak nyoe. Aneuk eu Sidom, iron dah teudak cok BLT sidroe neujak. Han peugah bak gob, berarti brat droe bak Sidom lom. Sidom mak hai peuganggu tanyoe meunyoe gèt tajaga Sidom. Nabi Sulaiman, Sidom iék ateueh bahô, geucok geupinah. Geucok geupeuduek u yup. Ikheun lé Sidom, "Droe Nabi Sulaiman, siat kujak ateueh badan droe neupinah. Allah Taala ateueh bumoe kuplueng-plueng hana peugah sapeue." Malèe Nabi Sulaiman geucok boh jak lom. Jak lom, jak lom, jak keudeh. Malèe keu saba. Idong siat kujak ateueh rueng droen, kan pinah lom. Allah Taala kuplueng-plueng ateueh bumoe nyan hana peugah sapeue. Malèe geucok geuduek aseuet. Sidom mak nyang bèk mayang-mayang Sidom. Lam kitab An-Nawadir na kisah Sidom. Panyang kisah Sidom tem tutong Nabi Sulaiman. Maka jih lôn peugah mantong bèk neupoh-poh binatang. Sayang. Na kon brok akai binatang, brok akai po rumoh. Jak u blang cok kiong mah pasoe lampang. Balek ulèe u yup. Lhèe uroe khép lampang. Tabok brok akai. Nyang muda-muda teumé Honda musém ujeuen na cangguek di jalan peubloh. Prek, meurasa na. Nyang meurasa agok lidah teusuet. Akai na ubah-ubah akai. Tem musém blang, pasoe marcon lam umpung tikoh, beureutoh umpung ipo aneuk tikoh. Iklik ma tikoh lam bak padé, ya Allah, teuh lahé mirah, teuh troh langèt ka itam, ya Allah. Utak bok brok akai. Manok itamong lam rumoh, kan tabuka pintoe, teubiet, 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 dua, teubiet, teubiet. Nyoe kon, tok pintoe, tok pintoe, tok pintoe. Tok pintoe, that sakét até, kumeuhai breueh, meuhai, tok pintoe. Tok pintoe mulet di manok lam rumoh. Jipo keunoe, ipo keudeh, ék ka abéh itoh teuh sipeuring bèk, brat laju beungèh. Alèh nyan mari kai, kai sipak, alèh nyan di TV kai sipak lé aki manok. Kan manok salah, hana itoh teubiet. Nyoe lé meusaboh rumoh meurumpok manok ka gok hék lam lungkiek dapu nyoe ho ka deuh. Nyan hana lé ka brat laju beungèh, geuluh bulèe manok gleh. Abéh, biasa ék rumoh, bulèe nyoe po rumoh, bulèe nyoe abéh luon manok. Cok manok sipak, ôk trok u yup manok. Kheun lé manok pakon ka eu. Sineuk kupajoh breueh, na tinggai bulèe. Sineuk, sineuk breueh kupajoh gleh. Nyan sineuk. Bulèe pih. Poh gob, sipak gob, boh gob, yoh, yoh. Nyan akai. Ka jiubah, ka jiubah akai nyan. Bubuet sot, bubuet sot poh binatang. Sayang, sayang. Peue lom miong, miong nyang kucing yatawafina ditawaf sekeliling kamu. Binatang paleng manja ngon ureueng mukmin kucing, ata ka tadleueng musala ka trok. Barô taseumayang ka ingieng watèe saban taseumayang barokon. Ingieng sidroe, pai di miong. Nyan watèe taduek Rabbighfirli, duek teuleumueng. Nyan ladôm geucok, geumat bak takue miong, puang. Baca tahiyat lom. Keu lé miong teungoh geuseumayang teumé poh gob weh. Tabok brok akai. Manok ka ék teuleumueng lôn, bah inan keudeh miong, wék-wék keudroe. Hana iwék-wék, iwék-wék, paih tasujut. Ija krong teuhah. Ilôp jurak likot. Nyan meunyoe ka ilôp, meunyoe ka taduek tahiyat ka meukurong. Nyan meunyoe ka meukurong hana tu'oh bayang lé. Tapi bèk niat lheueh rot likot bateue seumayang. Bak bah inan keudeh, bah inan. Bèk enteuk siblah baca tahiyat, siblah mat ulèe miong bèk. Baca tahiyat ju. Ha, insya Allah 3 minit maté. Tabayang kai tamong wilayah mematikan nan. Sayang mi ong mak. Neupeugah lé Nabi, mi ong nyang ditawaf sekeliling kamu. Maknanya manja, manja. Bèk poh-poh. Nyoe na ayah kan? Mandum na ayah kan? Na nyang ka meuninggai kan? Meudoa keu ayah nyang pernah geumu'ue geuseupôt punggong keubeue ngon punggong leumo. Ci kalon punggong keubeue jameun, putéh-putéh keunan taloe. Treut lé, dang blang. Wie lé, woe lé, uma leumo keu leumo peudeh. Buet droe keu jameun. Inoe nyang seupôt-seupôt leumo ka meuninggai. Nyang seupôt-seupôt keubeue ka meuninggai. Sigohlom ituntut lé keubeue ngon leumo uroe kiamat, tanyoe aneuk leueng jaroe lakèe bak Allah, "Ya Allah, neupeumeu'ah keusalahan ayah lôn nyang ka geupoh-poh makhluk Droen, ya Allah." Nah, meunan, meudoa keu ureueng chik. Nah, Nabi Adam mak. Nabi Adam geutarek tuleueng rusok lé malaikat geupeujeuet Siti Hawa. Kon Hawa, Hawa. Tanyoe ureueng Aceh meureuh haba Siti Hawa. Si Him. Pada Ibrahim, Ismail, Ismail, hanjeuet meunan kok. Siti Hawa. Lheueh neupeujeuet Siti Hawa, geubeudôh Nabi Adam geutanyong, "Soe gata?" "Lôn. Lôn Hawa." "Keu soe peujeuet lé Allah?" "Keu droeneuh." "Keu lôn." "Oh, meunyoe keu lôn jak bak lôn." "Aék lôn. Masa ureueng inong jak bak ureueng agam?" "Droeneuh jak bak lôn." "Aék lôn, awai jeuet lôn." Kheun Nabi Adam, "Awai jeuet lôn, aék lôn." "Droeneuh jak bak lôn." "Aék lôn. Hawa jak bak lôn, Adam jak bak lôn, Hawa jak bak lôn." Tulak-tulak han tem jak. Dudoe Nabi Adam beudôh. Nyang keunan teujadi lakèe meulakèe bak kamoe agam. Nyoe seumpat Siti Hawa beudôh, ka abéh na bak droeneuh. Kamoe duek i rumoh preh meuseukat trok. Trok lé ureueng inong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, piôh. Peue na mi?" "Jak lakèe." Maka jih hana geubeudôh Siti Hawa. Nabi Adam nyang beudôh. Geubeudôh Nabi Adam, langsong pingin mat. Langsong pingin mat. Ban keuneuk mat Hawa, ka keunan teguran. "Adam, bèk ilèe sentuh Hawa sigohlom tunai jeulamé dilèe. Peuglah jeulamé ilèe barô mat Hawa." Geujaweueb Nabi Adam, "Ya Allah, peue ta jeulamé Hawa? Takheun méuh lam syeuruga, yakut lam syeuruga, zubarjad lam syeuruga, dumpue lam syeuruga, peue ta lôn bayeue, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Ya Adam, beurseulawat keu Muhammad." Lam riwayat 20 goe, lam riwayat 100 goe. Hah? Dudoe, geuyue seulaweuet saboh nafah lom. Geuseulaweuet di Nabi Adam, hana trok saboh nafah. Putôh, kheun Nabi Adam, "Ya Allah, lôn sambong lom." Nyang keunan asai mutang jeulamé. Mungken sampai noh hana, hana glah. Sabab Nabi Adam tayue seulaweuet saboh nafah habéh, payah geusambong. Maka inan ka mutang lé, ka makna mutang berarti na meutunda. Maka jih seulaweuet keu Nabi Muhammad nyan keu jeulamé pernikahan Adam ngon Hawa. Seandai jih hana Nabi Muhammad, maka Nabi Adam hanjeuet geumat Siti Hawa, hanjeuet geuseuntuh meunyoe hana seulaweuet keu Nabi. Berarti Nabi Muhammad nyoe meuhai. Lheueh nyan, lheueh geuseuntuh, meupajoh tuboh khuldi, bak peuturot. Keunong peuteubiet lam syeuruga. Watée geupeuteubiet lam syeuruga, Nabi Adam, Siti Hawa, mandum na nyang peuet lom. Cincin Nabi Sulaiman, Hijir Aswad, tungkat Nabi Musa, ôn kayée tin. Nyan sigoe ngon Nabi Adam geupeuteubiet u luwa. Hijir Aswad ata bak pintoe Ka'bah nyang batée, batée itam nyan. Cincin Nabi Sulaiman, cincin Nabi Sulaiman nyan datang dari syeuruga nyan. Tungkat Nabi Musa nyan dari syeuruga nyan. Ôn kayée tin ngon tôb tuboh, kareuna bajée syeuruga ka geusuet ngon tôb tuboh. Geupisah geupeuteubiet Adam ngon Hawa, geupisah dua. Meurumpok ateueh Bukét Arafah, geukirém saleuem lé Nabi Adam bak angén. "Oh angén, sampaikan saleuem ulôn keu Siti Hawa." Nyang keunan asai kirém saleuem bak Adam phon. Man Nabi Adam kirém saleuem keu geutanyoe, "Eh, saleuem, eh? Saleuem peue? Love you." Nabi Adam kon meunan.